Олег Марков Синтермер, Шанчӑк. Аслӑ ҫул юппине хурӑнвар хӗррине ирсерен тусӑх пуснӑ хӗрарӑм тухать. Варкӑш ҫил вӗҫтерет ун хура тырне, кӗмӗлленнӗ ҫӳҫне сапалать, ачашлать. Пирӗн ял ҫыннине, хӑйӗн упӑшкине, вӑрҫӑран килессе кӗтет пысӑк аппа. Ӗненмесӗр вӑл мӑшӑрӗн вилнӗ хутне. 45-мӗш ҫул пурӑнать шанчӑкпа. Каласамччӗ мӗн-ма шанӑҫна ҫухатса ҫав-ҫавах кашни кун эс тухатӑн кунта. Сеп-сенкер тӳпере тинкерсе мӗн шыратӑн? Чылайччен хускалмасӑр, чӗнмесӗр тӑратӑн. Чӑтаймарӗ аппа, ӳкрӗ кӗҫ хыпӑнса, чӗтрекен сассипе ыйтрӗ ак кӑшкӑрса: «Эй, ҫулпуҫӗ, мана итлесемччӗ кӑштах, ӑшӑма ҫунтарать пӗр ыйту тахҫанах. Манӑн упӑшкана, тӑлӑхсен ашшӗне, тинӗсе курнӑ унта, ют ҫӗрте, сӗм вӑрман варринче е сӑрт-ту хушшинче, вӗҫсӗр-хӗрсӗр Раҫҫей сарлака уйӗнче. Аманса, ахлатса вӑл выртмасть-и унта, тӑхлан ҫумӑрӗ ҫунӑ хаяр вырӑнта. Тем пулӑшу кирлӗ пур паянах, ма чӗнместӗр эсир, калӑр хуть пӗр сӑмах. Тен, суранӗсем йывӑр, сураҫҫӗ те пулӗ. Кӑшт тӳстӗр, илсе ҫитӗп эп чӗрлӗх шывӗ. Аппана тӑнласа ҫӗнӗ ҫаврӑм туса илчӗ пирӗн умра виҫ кӗтеслӗ карта, пачӗ хӑй сассине. Ки-ки-как, ки-ки-как, сирӗн мӑшӑр халӗ те паттӑр салтак. Вӑрҫӑра улшӑнмасӑр тӑрать хуралта, лӑпкӑ мар-ха тӗнче, ҫавӑнпа вӑл унта. Путнӑ йывӑр ыйха ун фронтрисем, нихӑҫан та текех вӑранаймӗҫ вӗсем. Вӑхӑт ирттӗр, мӗнех, чӗрере, пурнӑҫра, вӑрҫӑра юлнисем ӗмӗр-ӗмӗр асра. Ӑсатать кайӑк хурт картине аякка, хура тутӑр пӗркеннӗ салхуллӑ аппа. Килӗнче эрешпе илемлетнӗ пӳртре Сӑнӳкерчӗк ҫинчен хӳхӗм яш тинкерет, лӑпкӑ кӳлӗ, тӳпе пек сенкер куҫӗсем ӳкӗтлеҫҫӗ, ан манӑр пире, чӗррисем. Шурӑ юр ирӗлсессӗн тӗнче ҫӗнелет, вилтӑпри ҫинче мӑкӑнь ҫиҫет, хӗрелет. Ҫакӑн пек юрату ҫӗр ҫинче пур пулсан нихӑҫан та пире ҫӗнтереймӗ тӑшман. Чаплӑ палӑк лартса чыс тӑваҫҫӗ ӑна, мӑшӑрне кӗтекен ҫирӗп чунлӑ ҫынна.